Cha hi oil palm. Ahin palm oil ti diu ha, oil palm ti diu ha. Chi hin, chi hi, agoma hi 500 val ahin, 520 ti ho hung hi ding ahin. Hichi hi, aphu ding dan hi, 9 meter, feet 30 a kikah a phu ding ahin. Hichi hi kum li jou a ga ahin, kum li jou teng le lha khat na hi ni vei vei akilou ji atiuvin aga hi. Hia chu kabol go nu in chu hoi ve leu chu. Oil palm. Hia hichi amun hi Chalbung ahin lai hi. Lai khu ahi. Katu di dan hi. Kum li jou le itobang ham i vet kit diu hi. Chi hi. Oh. Ahin. Hichi free a kimu ahin. Apply bol ngai ahin. Apply kabol uva ahile. Vangphatpi a bon hi jat hi hin pe uvin. 300 kong 300 phuna dinga chu nol nga lang ngai ding dan ahi tan, amaho sei dungjui chet ahile. Hia chu dan dol chetna chu ibol le apha in. Hia chu feet 30, meter 9 a kikah a chu phu ding chu kangaito u hin. Kiphut hih lan tua vang hi phu ding katiu ahi ta e. Kum li jou le itobang hung hi am veu hite, ve mai u hite.